Savedir gratis, akoz zot krwar dan ka la. E sa, ansam avek sa mobilizasion, kouma zot pou trouve zordi, ena boukou dimoun dan lakour. Sak fwa, sa, lor sa 3 an la, mo ti pe fer lalis, an tou kapav ena enn santenn dimoun ki deza vinn lakour. Toultan ena, kouma dir, enn 20, 25 dimoun ki vinn lakour. Ek sa osi, li ede pou ki lerla nou gagn bann parti ki eli, pran sa langazman la. E, kouma dir, kouma dan tou zafer, lalit pou La, avek sa statement la. Mo konfrer Antoine Domaine, ki bizin fer enn travay, on va dir 99% travay, se misie Antoine Domaine ki va fer. E osi avek mo koleg Aisha Jeewa, inn fer enn travay formidab pandan sa 3 an la, pou fer sa kes la avanse. Donk, zordi, mo krwar li bon ki nou satisfe ki Attorney General aktiel, misie Doga, e le Premie Minis Ramgoolam, ki letan ti dan lopozision, kouma li ti explike, ti deza dir ki li pou akseptab. Zordi, reprezantan gouvernman dan lakour, inn donn ankor lasirans ki bann amandman pou al o kabine le pli vit, zot pou amenn bann sanzman ki bizin devan, bann propozision amandman devan parlman, pou ki, anfet, retir sa pouvwar absoli ki Premie Minis alepok, misie Pravind Jugnauth, ti donn limem, ki sanse li kapav ras sitwayennte a ninport ki li anvi. Sa nepli pou leka, enn fwa ki gouvernman amenn bann amandman ki inn tom dakor. Ok? Me li kler ke se osi gras a sa 3 an lalit, mobilizasion la, ki inn ariv seki nou trouve zordi. Donk, wi, mo bien satisfe sa. Nou pas devan Lakour Siprem zordi kont enn seksion ki ti amande par gouvernman Jugnauth dan Citizenship Act, savedir konsern sitwayennte, kot li ti donn sa kloz la, ti donn minis enn drwa absoli, dan so prop diskresion, san donn okenn rezon, pou ras sitwayennte enn Morisien, e san donn okenn limit a sa pouvwar la. Pena drwa pou al lakour pou kestionn sa, non. Alor, nou ti, dan lespas 3 mwa apre ki sa lalwa ti pase, nou ti met enn ka konstitisionel pou challenge sa lalwa la, pou dir li al kont bann seksion inportan dan konstitision konsernan de zafer demokrasi ek drwa imin. E lerla, sa fer 15em fwa nou vinn lakour dan sa 3 an, depi sa lalwa la inn pase an 2022. Savedir trwa bann ane nou vini, vini, vini. Aster la, antretan, kan ena enn lalwa koumsa, kouma tou dimoun dan lapres kone, kan ena enn lalwa koumsa, ena de fason pou sanz li. Enn se par lexekitif, savedir enn lalit politik, lerla enn lot parti politik oubien sa parti dan gouvernman, li dakor pou sanz lalwa li. Oubien pou atann enn zizman, lerla zizman la ki pou swa kas lalwa oubien non. Me seki inn arive, se Navin Ramgoolam, ek mo pou sit li, kan li ti dan lopozision, andeor parlman, li ti dir ki sa lalwa la, sa kloz la, sa lalwa la, li indign, li pa akseptab, li al kont tou bann konvansion internasional ki nou finn signe. Mwa, mo kapav dir ou kouma mo vini, mo aboli sa. Nou retir sa lalwa la, nou retir sa. Pa pou existe sa lalwa la. Sa le 27 zilie 2022. Savedir seki inn arive zordi, se denouman sa priz pozision sa nouvo gouvernman sanzman la. Savedir seki inn arive, se State Law Office inn vinn dan lakour zordi e inn donn enn langazman ki zot ena lintansion pou amand lalwa la, sa kloz ki nou pe challenge la. Lerla, lor sa baz la, nou finn tir nou ka dan lakour parski li pou rezoud par enn fason politik. E mo ti kontan azoute avan nou fini ki dan sa lalit kont sa kalite lalwa lor sitwayennte ek rezidans osi, hein, boukou dant nou isi, mem seki seve inpe blan, nou ti deza amenn enn batay parey kouma enn lalwa an 1977. Immigration Act similer, e ena bann kamarad prezan zordi, ena Rajni, ena Pouba, ena Kisna, Anne-Marie, nou ti dan sa lalit la alepok, Begum osi, dan sa lalit la. E sannla la, nou ti rezoud li par Nasion Zini, Komite Drwa Imin. E lerla, kan nou gagn enn zizman dan nou faver, la osi, fode sanz gouvernman, lerla Shireen Omirou-Dzikra, ki ti dan sa mouvman la ansam ar nou, li ti vinn Attorney General. Lerla koumsa, sa lalwa la pou kase sa fwa la. Alor, aster la, nou pe atann ki gouvernman bien vit travers sa dan kabine, travers sa dan parlman.